Nga lu ai chyeju hte hpring tsup ai manap, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lam hpe bai gaw gap ga. Mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na, Hpilipi daw kaba 4, daw kaji 13, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. Mungga ga baw lani hte ni grau nna jat wa ai de, ngu ai ga baw hte n-gun jawm la na re. Germany mungdan de e, jawng sa lung na matu lata la hkrum ai jawng ma langai mi a sakse hkam da lam hpe hti hkrup ai. Germany mungdan de e jawng sa lung na matu shi hpe lata la shaloi gaw, da shi a asak gaw 17 ning sha naw re. Germany mungdan de sa nna hpaji sa sharin na, hkam la na matu gaw, shi a matu gaw grai rai na yup mang, grai mung shi gaw shingran da, grai ma myit makun da ai lam ni rai nga. Dai majaw shi jawng gaw shi grai shakut ai, shakut ai hte maren jawng ma law law kaw nna shi hpe lata la ai, shi lata la hkrum ai. Rai timung, Germany mungdan kaw na laika kaw shata masum laman, Germany mungdan de sa ra na, dai kaw jawng sa lung ra na de, ngu ai, shi hpe shana wa ai. Dai majaw, shata masum laman e Germany laika hpe, Germany ga hpe hkaja ai sharin ai, Germany laika hpe sharin ai. Atsawm sha pyi rai n chye shi e aten shata masum hpring na jawng sa lung ra mat sai. Germany mungdan kaw jawng lung nga ahkying aten hta e, shata masum sha hkaja la ai majaw shi hta grai kung kyang ai lam gaw n nga majaw, jawng lung ai shaloi dut dang ai lam ni, yak ai lam ni, amyu myu shi hta grai hkrum kajup ai. Nau myit htum na pyi, wa mat na pyi, myit dawdan kau mung lang hte lang re da. Rai tim, lani mi na aten hta shi hpe sharin ya, laika sharin ya sarama gaw shi hpe n-gun jaw ai da, ma e. Kaga masha ni, kaga amyu masha ni a ga hpe hkaja ai, ngu ai gaw, hpa baw hte bung a ta, zaibru nhkun hpe, zaibru nhkun kata kaw na da, amya lung wa ai hte bung ai da, hpa hkang gaw n hkang ai zawn gaw rai timung, matut na shakut ga, na matu akyu nga na ra ai yaw, ngu na n-gun jaw ai da. Dai n-gun jaw ai ga hpe na aten kaw na shi gaw myit daw myit hten na lam law law kata kaw na n-gun la na shakut ai majaw, hpang jahtum janmau hpe gup la nna shi mungdan de wa nna, bungli kaba hpe pyi bai wa galaw sai, ngu ai lam hpe sakse hkam nna ka da ai hpe hti hkrup ai. Ndai lam kaw na dai hpawt anhte jawm sharin la na matu, ndai lam hpe anhte myit yu let shat lai lai na, dai ni anhte mung n-gun la ga ngu na tsun mayu ai. Madu Yesu Hkristu a hpang hkan nga anau ni hku nna, lani hte ni grau na jat wa na matu gaw, dai ni anhte hpa baw galaw ra na ngu hpe anhte myit yu ga ni? Myit yu nga ma ni? Kasa Pawlu gaw shi hpa baw tsun a ta nga jang, kawsi hpang gara ai rai timung, da, n taw n tsang ai hte kadawn hkrum na hpe rai timung, ngai sharin hkrup nngai. Kawsi hpang gara hkrum na re, n taw n tsang hkam la na, lam ni mung hkam la na re da, rai timung, dai lam ni mahkra hpe ngai sharin hkrup nngai, nga na ka da ai hpe mu maja lu ai mungga hta tsun mayu ai gaw, kasa Pawlu gaw Madu Yesu Hkristu hpe lu la ai aten kaw na, kalang ta ngwipyaw simsa ai lam hpe kalang ta lu la mat ai n re, kalang ta galu kaba mat wa n re, kalang ta kung kaba mat wa ai gaw n re ai. Lani hte lani, shani shagu Yesu hte htep htep rai na asak hkrung na, Yesu a lam hpe sharin la nna, galu kaba wa ai re, kung kaba wa ai lam re, kalang ta kaba wa ai gaw n rai nga i. Dai gaw lani hte ni kaba wa ra ai lam, kaba wa ai lam re ngu hpe Chyum laika gaw mu maja lu ai. Kasa Pawlu gaw yak ai hkak ai lam hpe mung law law shi hkrum kadup ai. Tsinyam tsindam ni law law hpe mung shi hkrum kadup ai. Shatan nhkan amyu myu hkrum ai. Yak hkak jam jau jam hkyi amyu myu hkrum ai. Ning re kata kaw na Madu Yesu Hkristu a lam hpe shi sharin la lu ai. Shani shagu hkrum kadup nga lam ni hpe Yesu hte ni htep ai hku na asak hkrung ai majaw, shi sharin la lu ai lam hpe shi sakse hkam nga ai. Kadawn hkrum na hpe rai timung, ngai sharin hkrup nngai. Dai lam ni mahkra hpe shi sharin hkrup nngai nga na tsun da ai hpe mu maja lu ai. Dai majaw kasa Pawlu a matu gaw, kalang ta ngwipyaw ai lam gaw, kalang ta dai shani jang byin wa ai n rai nga ai. Mi sha tsun ai hte maren, lani hte lani ndai gaw, kaba wa ai lam re, jat wa ai lam re. Ndai mabyin a grai sung ai lam, makoi makap ja lam gaw, ngai hpe n-gun shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai dang di lu ai, ngu ai chyum daw re, kasa Pawlu tsun ai lam re. Dai ni anhte mungga madat hkam la nga anau ni mung, ndai mungkan ga gaw asak hkrung ai aten hta, the challenge ngu ai, ningdat ai lam ni, bai na dagreng ai lam ni, law law anhte hkrum kajup ai. Rai timung, mungkan ga hpe dang kau ai. Yesu tsun ai, hkum hkrit ta, nanhte mungkan ga gaw agung alau law law hkrum na, tsinyam tsindam lam ni law law hkrum na re, rai tim hkum hkrit yaw, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau ni ai, nga nna tsun ai. Madu Yesu Hkristu hpang de anhte kayin wa ai shaloi, dai Madu gaw sadi dung nna anhte hpe galoi mung lakawn nga ai hta n-ga, Madu Yesu hte ni htep ai hku, hkau chyap ai hku na asak hkrung ai gaw, ahkyak dik ai lam re, dai hta ahkyak ai hpa mung n nga ai ngu hpe anhte mu mada lu ai re. Karai Kasang hte rau hkawm sa ai lam, Karai Kasang hte rau ni htep ai hku hkawm sa ai shaloi, anhte hpe shi a ngwipyaw simsa ai lam, ngwipyaw ai lam, awng dang ai lam hpe anhte hpe jaw ya ai, anhte hpe n-gun shaja ya ai re. Shi hpe kamsham kamhpa manoi manat wa hkra mung, shi anhte hpe karum ya ai re. Dai gaw Karai Kasang kaw na n-gun atsam re. Dai majaw anhte dai hpawt kyu hpyi ga, Madu Yesu e, nang Madu hpang de anawng ni bai kayin wa ai shaloi, ngwipyaw ai simsa ai awng dang ai lam hpe jaw ya majaw chyeju dum ai law. Madu hte ni htep ai hku na asak hkrung hkawm sa lu na matu, ni htep ai hku na hkawm sa chye na matu ngai hpe karum la e, ngu na Madu hpang de anhte kyu hpyi ga. Kaning re ahkying aten hta rai timung, Madu hte ni htep ai hku asak hkrung ai gaw, lani hte ni grau nna anhte jat wa na, galu kaba wa na, kung kaba wa na matu re ngu hpe myit dum let, dai Madu hta anhte n-gun la nna asak hkrung hkawm sa nga ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga.